Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, November shata 3 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw tang madun sa wa na nngai. Myen hpyen gumshem dap npu na BGF ni shara jahkrat nga ai Hpyi Maw mare hpe, November shata 2 ya shana, hkying 6 chyen PM aten daram hta KIA pawng hpawm hpyen hpung ni, Zepsi gasat zing la lu sai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, October shata 31 ya shani BGF masat 1001 hpe gasat zing la lu ai hpang, November 2 ya shani, hkying 12 chyen aten daram hta, masat shadaw 7 kaw dap jung shara jahkrat nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 290, masat npu na, dap post hpe bai gasat zing la lu nna, shana daw aten Hpyi Maw mare hpe bai matut manoi gasat zing la lu ai re. Sadung Shinggyai, Chihpoi, Pangwa, Hpyi Maw ginra ni hta dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai yang nga ai BGF 1001, 1002, 1003 dap ni yawng hpe mung, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lai wa sai shata kaw nna yawng gasat zing la lu sai lam nga ai re hpe chye lu ai. Manmaw nmawk deng 7, Awng Mye mare maga de lai wa sai shata kaw na Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen n-gun kaba hte laja lana htim gasat nga ai rai tim, ndai lahkawng ya laman gaw lagaw lam hku htu shadut htim gasat ai lam n nga ai, zim taw ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman deng 7 maga de, drone hte drop bomb wa jahkrat ai lam ni nga ai rai tim, lagaw lam hku htu shadut htim gasat ai lam gaw n nga ai lam, shawng lam lit nga salang langai tsun wa ai re. Lai wa sai shata laman hta Myen hpyen gumshem dap gaw jet fighter nbungli kawn bawm jahkrat gasat ai lam, drone hte bawm jahkrat gasat ai lam, hpri gang mawdaw mali hte lagaw lam hku na mung, laja lana htu shadut htim gasat nga ai re. Dingdang ginwang ginjaw komiti tingnyang up Du Kaba Hpau Chye La Tawng kaw nna masat 4 dap ba daju, Namhu Bum de November shata 3 ya jahpawt, hkying 7 AM aten daram hta, sa du kawan ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Masat 4 dap ba daju na magam gun ni hpe dingdang ginwang ginjaw komiti tingnyang up Du Kaba Hpau Chye La Tawng kaw nna, n-gun jaw shatsam mungga mung tsun la ai lam nga ai. Mungga hta kani namhpam kaw nna lawt lu ra ai lam hte, ya aten byin nga ai hpyen masa mung masa lam, anhte myu sha ni myit hkrum ra ai lam, tara hkan nang hkan sa ra ai lam ni hte seng ai lam, mungdan magam bungli galaw ai lam ni hta, tinang hta nga ai n-gun atsam machye machyang ni hte jawm shagu shaja gun hpai sa wa ga nga nna, shatsam mungga jaw la ai lam nga ai re. Ya na zawn kawan hkawm ai lam gaw masat 4 dap ba daju hta sha n rai, laga shara ni hkan mung sa du kawan hkawm mat wa na re lam, shi sawk aze shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.